väravaid 27 on tulnud, pole üldse halb, aga enamik neist väravatest on tulnud ikkagi liiga tagumise poole meeskondade vastu, kui Loogua ja paneb nurka ära. Nüüd kaitse eksimus Sillaväelt ja 35. minutil Iraagli Loogua hooaja kolmas värav ja 1-0 võõrsil. Ja Sillamäe staadion on huvitav, ta on kohati lohus ja kohati kõrge ja Tuudarevilt tõesti see pall põrkab üle pea ja Tšeminava enam appi ei jõua. Ja Loogua vasakuga keerab taha nurka ära, tõesti üle pea. Ja tundub, et ta võttis väikse suuna muutuse sealt väljakust, aga Loogualle väga suur pluss ja kiitus, et läks olukorras lõpuni, et oli valmis. Nüüd ei tulegi kohe see nimi. Allikuja taas keeras hästi ja 2-0 ja ei tegutse Staro Tupsen väravas ka kõige paremini. Flora juhtimas 2-0, Rauno Alliku. Kolmas hooaja vära Premium liigas ja väga pika pausi järel. Ja terav ja praegu. Ja audis taas kiirelt. Ja Tšerkasovi vastu taas. Jääb ja võidab selle, saab selle palli endale ette ja vasakuga alla nurka. Ja tundub, et Staro Tupsen väravas oli ka liikumas natukene teises suunas, kui see tasakaal oli teisele poole hakkas minema, enda poolt vaadatuna nii-öelda paremal, aga siis enam ei jõudnud sinna. Aga Flora on täna mängus kurduvalt kasutanud seda kiire Audi sisseviske võimalust. Ivan Jušin, jah, puhas äärekaitse ja sai eelmisel aastal. Opa! Opa! Ja üks tuleb tagasi. 90. minutil. Nüüd Mait Toom ei olnud valvel. No sinna oli ikka praegu ja teeb selle mängu lõpu Flora jaoks väga närviliseks ja meie jaoks põnevaks ja Sillamäe jaoks selliseks lootust andvaks, et ehk nüüd midagi, aga see oli sõna otses mõttes, kui me vaatame seda taevast praegu siin meie kohal, siis välk ikka täiesti selges taevast. Ja kas? Kaks lisaminutit tuleb ja Sillamäe on ründamas ja nüüd läheb olukord tõesti närviliseks ja vaatame, kas Sillamäe suudab siit veel. On mängu lõpune. Ja lõpuvine Kristo Tohverilt. Väikse ehmatusega Flora pääseb ja oma kolm punkti tabelisse saab, aga